Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Mim, Sad. Bu sana indirilen bir kitaptır. Ondan dolayı kalbinde hiçbir sıkıntı olmasın. Amaç onunla uyarman ve inananlara öğüt vermendir. Rabbinizden size indirilene uyun. Ama onu bırakıp başka koruyucuların ardından gitmeyin. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Biz nice kentleri yok etmişizdir. Onlara azabımız ya gece yatarlarken ya da öğle uykusundayken gelmiştir. Azabımız kendilerine geldiğinde söyledikleri söz, biz gerçekten zalim kimselermişiz demekten başkası olmadı. Hiç kuşkusuz biz, hem kendilerine elçi gönderilenleri, hem de gönderilen elçileri sorguya çekeceğiz ve elbette onlara bilgimiz altında gerçekleşmiş olan her şeyi anlatacağız. Çünkü biz onlardan uzak değildik. O gün tartı gerçek olacaktır. Artık kimin tartıları ağır gelirse, işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Kimin de tartıları hafif gelirse, onlar da ayetlerimize haksız olarak karşı çıkmalarından dolayı kendilerini ziyana sokanlardır. Andolsun ki biz sizi yeryüzüne yerleştirdik ve orada sizin için yaşama imkanları sağladık. Buna rağmen ne kadar az şükrediyorsunuz. Andolsun ki biz sizi yarattık, sonra size şekil verdik ve sonra da meleklere, Adem'e secde edin dedik. Onlar iblis dışında secde ettiler. O ise secde edenlerden olmadı. Bunun üzerine Allah ona, ben sana emrettiğimde secde etmekten seni alıkoyan nedir? Dedi. O da, ben dedi Adem'den daha iyiyim. Çünkü sen beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın. Allah buyurdu, madem öyle in oradan. Çünkü senin orada büyüklük taslamaya hakkın yoktur. Çık git. Zira artık sen aşağılıklardansın. İblis dedi, o halde bana insanların yeniden diriltilecekleri güne kadar süre ver. Allah, sen süre verilenlerdensin dedi. İblis dedi, madem ki beni azdırdın, o halde ben de senin doğru yolunun üzerinde onlar için pusuya yatacağım ve onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Böylece sen onların çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın. Allah buyurdu, yerilmiş ve kovulmuş olarak oradan çık. Ancak onlar arasında sana uyacak olanlara gelince, andolsun ki ben sizin hepinizi cehenneme dolduracağım. Ey Adem! Sen ve eşin ikiniz de cennette yerleşin. Dilediğiniz yerden yiyin ama şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz. Sonra şeytan o ana kadar farkında olmadıkları ayıp yerlerini onlara göstermek için Adem'le Havva'ya Rabbiniz o ağaca yaklaşmanızı sırf melek ya da ölümsüzlerden olmamanız için yasakladı diyerek onlara fısıldamış ve gerçekten de ben sizin iyiliğinizi isteyenlerdenim diyerek onlara yemin etmişti. Böylece o yalan sözlerle onları yönlendirmiş oldu. Ancak onlar ağacın meyvesini tadar tatmaz kendilerine ayıp yerleri göründü ve üzerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar. Rableri onlara ben size o ağacı yasaklamadım mı ve şeytanın size apaçık bir düşman olduğunu söylemedim mi diye seslendi. O zaman onlar, ey Rabbimiz, biz kendimize yazık ettik. Eğer sen bizi bağışlamaz ve bize acımazsan, kuşkusuz ki biz kaybedenlerden oluruz dediler. Allah buyurdu, birbirinize düşman olarak oradan inin. Çünkü yeryüzü belli bir süreye kadar sizin için bir barınma ve geçinme yeri olacaktır. Artık orada yaşayacak, orada ölecek ve yine oradan diriltilip çıkarılacaksınız.
Ey Ademoğulları! Biz size hem ayıp yerlerinizi örtecek giysi hem de süslenecek elbise indirdik. Ama takva elbisesi daha hayırlıdır. İşte bu, öğüt almanız için Allah'ın indirmiş olduğu ayetlerdendir. Ey Ademoğulları! Şeytan, ana babanızı ayıp yerlerini kendilerine göstermek için giysilerini soyarak cennetten çıkardığı gibi, sakın sizi de aldatmasın. Çünkü o ve yandaşları, sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Kuşkusuz biz şeytanları, inanmayanların dostları yaptık. Bu yüzden onlar ne zaman bir kötülük yapsalar, biz atalarımızı bu işi yapar bulduk ve Allah da bize bunu buyurmuş derler. De ki, Allah kötülüğü emretmez. Bilmediğiniz şeyi Allah'a karşı nasıl söylersiniz? De ki, Rabbim adaleti emretti. Her namazda bütün varlığınızla O'na yönelin ve içinizden gelerek samimi bir şekilde O'na yalvarın. İlkin sizi yarattığı gibi yine O'na döneceksiniz. O bir kısmını doğru yola ulaştıracak, diğer bir kısmının üzerine ise sapıklık gerçekleşecektir. Çünkü bunlar Allah'ı bırakıp şeytanları kendilerine koruyucu edinmişlerdir. Üstelik kendilerini doğru yolda sanmaktadırlar. Ey Ademoğulları! Her mescide çıkışınızda zinetlerinizi giyin. Yiyin, için ama israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. De ki, Allah'ın kulları için çıkardığı zinetleri ve güzel rızıkları yasaklayan kimdir? De ki, bunlar dünya hayatında inananlar içindir. Kıyamet gününde de yalnız onlar için olacaktır. İşte biz, bilen bir toplum için ayetlerimizi böyle ayrıntılı açıklıyoruz. De ki, benim Rabbim ancak açık ya da gizli bütün kötülükleri, günah işlemeyi, haksız yere saldırıyı, hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri Allah'a ortak koşmanızı ve Allah hakkında bilmediklerinizi söylemenizi yasaklamıştır. Her toplum için belirlenmiş bir süre vardır. Öyle ki süreleri dolunca onu ne bir an geciktirebilirler ne de bir an öne alabilirler. Ey Ademoğulları! Size içinizden ayetlerimi anlatacak elçiler geldiğinde, kim kötülükten sakınıp kendini düzeltirse, onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ayetlerimizi yalanlayanlara ve onlara karşı büyüklük taslayanlara gelince, işte onlar ateş halkı olacak ve orada sürekli olarak kalacaklardır. Allah hakkında yalan uydurandan ya da ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Onlar, kitaptaki payları kendilerine ulaşacak olanlardır. Sonunda elçi meleklerimiz canlarını almak üzere yanlarına geldiğinde, Allah'tan başka tapmakta olduklarınız nerededir diyecekler. Onlarsa bizi bırakıp kayboldular diyerek karşılık verecekler. Böylece onlar inkarcı olduklarına dair bizzat kendileri tanıklık edecekler. Bunun üzerine Allah onlara, o halde sizden önce ateşe girmiş olan cin ve insan topluluklarına siz de katılın diyecektir. Her topluluk cehenneme girdikçe yandaşlarına lanet edecektir. Sonunda hepsi orada bir araya geldiklerinde, sonrakiler öncekiler için, ''Ey Rabbimiz, bizleri doğru yoldan saptıranlar işte bunlardır. O halde sen onlara ateşten 2 kat azap ver.'' diyeceklerdir. Allah da, ''Zaten her biriniz için 2 kat azap vardır ama siz bilmezsiniz.'' diyecektir. O zaman öncekiler sonrakilere, ''Demek ki sizin de bize bir üstünlüğünüz yokmuş. Öyleyse yapmış olduklarınızdan dolayı azabı tadın.'' diyeceklerdir. Ayetlerimizi yalanlayanlara ve onlara karşı büyüklük taslayanlara gelince, göğün kapıları onlara asla açılmayacak ve onlar halat iğne deliğinden geçmedikçe asla cennete giremeyeceklerdir. İşte biz
suçluları böyle cezalandırırız. Onlar için cehennemde ateşten bir yatak ve üstlerinde ise bir örtü olacaktır. İşte biz zalimleri böyle cezalandırırız. İnananlara ve iyi işler yapanlara gelince, ki biz kişiye ancak gücünün yettiği yükü yükleriz, onlar cennet halkı olacaklar ve orada sürekli olarak kalacaklardır. Biz orada onların kalplerinde kinden yana ne varsa hepsini gidereceğiz. Altlarından da ırmaklar akacaktır. İşte o zaman onlar, övgü bizi bu nimetlere ulaştıran Allah'adır. Eğer O bizi bu nimetlere ulaştırmasaydı, biz kendimiz asla ulaşamazdık. Kuşkusuz Rabbimizin elçileri bize gerçeği bildirmiş diyecekler. Onlara, işte bu yapmış olduklarınıza karşılık mirasçısı olduğunuz cennettir diye seslenilecektir. Cennet ehli cehennem ehline, biz Rabbimizin bize vaat ettiğinin gerçek olduğunu gördük. Siz de Rabbinizin size vaat ettiğinin gerçek olduğunu gördünüz mü diye seslendiğinde, onlar evet diye cevap verecekler. O zaman içlerinden bir çağrıcı, Allah'ın laneti, insanları Allah'ın yolundan alıkoyan ve onu kötü göstermeye çalışan ve ahireti inkar eden zalimlerin üzerine olsun diye seslenecektir. O zaman her iki grubun arasında bir perde olacaktır. Araf üzerinde de her iki grubu simalarından tanıyacak olan bir takım insanlar bulunacaktır. Henüz cennete girmemiş olan ama ona girmeyi uman bu insanlar, öncelikle cennet ehline, size selam olsun derler. Ancak bakışları cehennem ehline doğru yönelir yönelmez onlar, ey Rabbimiz, bizi şu zalim toplulukla birlikte bulundurma derler. Araf'takiler simalarından tanıyacakları bir takım adamlara, zenginliğiniz ve büyüklük taslamanız size burada hiçbir yarar sağlamamış. Cennettekileri göstererek, dünyadayken Allah'ın kendilerini hiçbir nimete ulaştırmayacağına dair yemin ettikleriniz bunlar mı? Diyeceklerdir. Sonunda Araf'ta bulunanlara da, siz de cennete girin. Artık size bir korku yoktur, üzülecek de değilsiniz denilecektir. Cehennem ehli cennet ehline, suyunuzdan ya da Allah'ın size verdiği rızıktan bize de biraz verin diye seslenirler. Onlar da, Allah bunları dünya hayatı kendilerini aldattığı için dinlerini oyun ve eğlence konusu yapan inkarcılara yasaklamıştır derler. O zaman Allah şöyle seslenir. Onlar bugüne kavuşacaklarını nasıl unuttular ve ayetlerimizi nasıl inkar ettilerse, biz de bugün onları öylece unuturuz. Çünkü biz gerçekten de onlara bir kitap göndermiş ve onu inanacak bir toplum için bir yol gösterici ve bir rahmet olarak bilgiye göre açıklamıştık. Onlar bu kitapta bildirilenlerin gerçekleşmesini mi bekliyorlar? Onun gerçekleşeceği gün geldiğinde, önceleri onu unutanlar, Rabbimizin elçileri bize gerçeği getirmişti. Şimdi bizim için aracılık edecek aracılar var mı? Veya geri gönderilip de yaptıklarımızdan başkasını yapabilir miyiz? Diyecekler. Onlar gerçekten kendilerine yazık etmişlerdir. Uydurdukları şeyler de kendilerinden kaybolup gitmiştir. Hiç kuşkusuz Rabbiniz öyle bir Allah'tır ki, gökleri ve yeri 6 günde yaratmış, sonra da arşa yerleşmiştir. O, gündüzü kendisini durmadan izleyen geceyle örtmüş, güneşi, ayı ve yıldızları buyruğuna boyun eğmiş olarak var etmiştir. İyi biliniz ki, yaratma da, buyurma da O'na aittir. Alemlerin Rabbi olan Allah ne yücedir. Rabbinize alçak gönüllülükle ve içtenlikle dua edin. Çünkü O, aşırı gidenleri sevmez. Yeryüzünde düzen sağlandıktan sonra bir daha orada bozgunculuk çıkarmayın. Ona korku ve umut içinde dua edin. Çünkü Allah'ın rahmeti ve şefkati, iyilik yapanlara çok yakındır.
Rüzgarları rahmetinin bir müjdecisi olarak gönderen O'dur. Yağmur yüklü bulutları yüklendiklerinde biz onları kurak bir bölgeye göndeririz. Orada yağmuru yağdırır ve yağmur suyuyla her türlü ürünü çıkarırız. İşte biz ölüleri de böyle çıkaracağız. Umulur ki düşünüp ibret alırsınız. İyi bir bölgenin bitkisi Rabbinin izniyle çıkar. Kötü bir yerinki ise ancak güçlükle ve çok az çıkar. İşte biz şükreden bir toplum için ayetleri böylece değişik şekillerde açıklıyoruz. Andolsun biz Nuh'u kavmine elçi olarak gönderdik. Ey kavmim dedi, Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Doğrusu ben üstünüze gelecek büyük bir günün azabından korkuyorum. Bunun üzerine kavminin ileri gelenleri, kuşkusuz ki biz seni açık bir sapıklık içinde görüyoruz dediler. O şöyle cevap verdi. Ey kavmim! Bende herhangi bir sapıklık yoktur. Ancak ben, alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Size Rabbimin mesajlarını bildiriyorum. Size öğüt veriyorum ve ben Allah sayesinde sizin bilmediklerinizi biliyorum. O halde sizi uyarması için içinizden birine Rabbinizden bir uyarı gelmesini mi yadırgıyorsunuz? Aslında bu uyarı sizin sakınmanız ve Allah'ın rahmetine mazhar olmanız içindir. Onlar onu yalanladılar. Bunun üzerine biz de onu ve onunla birlikte olanları gemiye bindirerek kurtardık ve ayetlerimizi yalanlayanları suda boğduk. Kuşkusuz onlar gerçeği göremeyen kör bir topluluk idiler. Ad kavmine de kardeşleri Hud'u gönderdik. O da onlara, ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Ona karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Demişti. Kavminin ileri gelen inkarcıları dediler ki, gerçekten de biz seni eksik akıllı biri olarak görüyoruz ve gerçekten de biz senin yalancı biri olduğunu düşünüyoruz. Hud şöyle dedi, ey kavmim! Benim için eksik akıllılık diye bir şey söz konusu değildir. Ancak ben, alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Bu yüzden size Rabbimin mesajlarını bildiriyorum. Ve ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. O halde sizi uyarması için içinizden birine Rabbinizden bir uyarı gelmesini mi yadırgıyorsunuz? Allah'ın Nuh kavminden sonra sizi onların yerine nasıl getirdiğini ve yaratılış bakımından sizi onlardan nasıl daha üstün kıldığını bir hatırlayın. Öyleyse Allah'ın nimetlerini anın ki kurtuluşa eresiniz. Bunun üzerine onlar, sen bize sadece Allah'a ibadet etmemizi ve atalarımızın tapmakta olduklarını terk etmemizi bildirmek için mi geldin? Eğer doğru söyleyenlerdensen, haydi tehdit etmekte olduğun o azabı bize getir diye karşılık vermişlerdi. Hud şöyle dedi, artık size Rabbinizden bir azabın ve bir hışmın inmesi gerekli olmuştur. Allah'ın kendilerine hiçbir güç indirmediği, sadece sizin ve atalarınızın taktığı bir takım kuru isimler konusunda mı benimle tartışmaya kalkışacaksınız? Öyleyse bekleyin. Kuşkusuz ben de sizinle birlikte bekleyeceğim. Bunun üzerine biz onu ve onunla birlikte olanları rahmetimizle kurtarmış, ayetlerimizi yalanlayanların ve inanmayacak olanların ise kökünü kazımıştık. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. O da kavmine, ey kavmim dedi, Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil, mucize gelmiştir. İşte şu Allah'ın devesi size bir mucizedir. O halde onu serbest bırakın ki Allah'ın toprağında yesin içsin. Sakın ona bir kötülük etmeyin. Yoksa sizi can yakıcı bir azap yakalar. Allah'ın Ad kavminden sonra sizi onların yerine nasıl getirdiğini ve yeryüzünde sizi nasıl yerleştirdiğini bir düşünün. Siz oranın düzlüklerinde saraylar yapıyor,
dağları yontup evler inşa ediyorsunuz. O halde Allah'ın nimetlerini anın ve yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayın. Kavminin büyüklük taslayan ileri gelenleri, içlerinden inanmış olan zayıf kimselere, siz gerçekten Salih'in Rabbi tarafından gönderilen bir elçi olduğunu kabul ediyor musunuz? Diye sormuşlardı. Onlar da, elbette, biz onunla gönderilene inanıyoruz demişlerdi. Büyüklük taslayanlarsa, biz de sizin inandığınızı inkar ediyoruz diye karşılık vermişlerdi. Çok geçmeden dişi deveyi boğazlamışlar ve böylece Rablerinin buyruğunu çiğnemişlerdi. Onlar, ey Salih, eğer sen gerçekten elçilerdensen, haydi tehdit etmekte olduğun azabı bize getir demişlerdi. Bunun üzerine çok geçmeden şiddetli bir sarsıntı onları yakalayıvermişti. Öyle ki onlar kendi evlerinde dizüstü, cansız kala kalmışlardı. Salih de o zaman onlara, ey kavmim, kuşkusuz ben size Rabbimin mesajını bildirdim ve size öğüt verdim. Ama siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz diyerek onlardan uzaklaşmıştı. Lut'u da elçi olarak gönderdik. O kavmine şöyle demişti: dünyada sizden önce hiç kimsenin işlemediği bir utanmazlığı mı işliyorsunuz? Gerçekten siz kadınları bırakıp da şehvetle erkeklere gidiyorsunuz. Gerçekten siz aşırı giden bir toplumsunuz. Kavminin cevabı şu oldu: madem ki Lut ve onunla birlikte olanlar temiz kalmaya çalışan insanlarmış, onları ülkemizden kovalım. Bunun üzerine biz, onu ve geride kalanlardan olan karısı dışındaki ailesini kurtarmış ve onların üzerine taş yağmuru yağdırmıştık. O halde günah işleyenlerin sonunun nasıl olduğuna bir bak. Medyen'e de kardeşleri Şuayb'i gönderdik. O da şöyle demişti: ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Sizin için ondan başka ilah yoktur. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Ölçü ve tartıyı dosdoğru yapın ve insanların sahip oldukları hak ve mallarını eksiltmeyin. Yeryüzünde düzen sağlandıktan sonra bir daha orada bozgunculuk çıkarmayın. Bütün bunlar eğer inananlardansanız sizin için daha hayırlıdır. İnananları tehdit ederek, onları Allah yolundan alıkoymak ve onu kötü göstermek için her yolun başına oturmayın. Siz az iken sizi nasıl çoğalttığını hatırlayın. Bozguncuların sonunun nasıl olduğuna bir bakın. Madem ki içinizden bir grup benimle gönderilen mesaja inanıyor, bir grup da inanmıyor, öyleyse Allah aramızda hükmedinceye kadar sabredin. Çünkü O, hüküm verenlerin en iyisidir. Kavminin büyüklük taslayan ileri gelenleri dediler ki, ey Şuayb! Andolsun ki dinimize geri dönmezseniz, seni ve seninle birlikte inananları kentimizden kovacağız. Şuayb dedi, biz istemesek de mi? Allah bizi sizin dininizden kurtardıktan sonra, yeniden ona dönecek olursak, kuşkusuz Allah'a karşı yalan uydurmuş oluruz. Rabbimiz olan Allah dilemedikçe, bizim sizin dininize dönmemiz asla söz konusu olamaz. Rabbimiz her şeyi bilgisiyle kuşatmıştır. Bu yüzden biz sadece Allah'a güvenip dayanırız. Ey Rabbimiz! Bizimle kavmimiz arasında adaletle hükmet. Çünkü sen hüküm verenlerin en iyisisin. Kavminin inkarcı ileri gelenleri, Şuayb'a inananlara, eğer Şuayb'a uyacak olursanız, o zaman mutlaka ziyana uğrayanlardan olacaksınız dediler. Bunun üzerine çok geçmeden şiddetli bir sarsıntı onları yakalayıverdi. Öyle ki onlar kendi evlerinde dizüstü, cansız kala kaldılar. Şuayb'ı yalanlayanlar sanki orada hiç yaşamamışlardı. Aslında ziyana uğrayanlar, Şuayb'ı yalanlayanlar olmuştu. Şuayb onlara, ey kavmim! Ben size Rabbimin mesajlarını bildirdim ve size öğüt verdim.
O halde ben inkar eden bir toplum için nasıl üzülürüm diyerek kendilerinden uzaklaştı. Biz bir ülkeye halkını alçak gönüllü olmaları için darlık ve sıkıntıyla denemeden bir elçi göndermiş değiliz. Daha sonra kötü durumlarını iyiye çevirdik. Öyle ki onlar çoğaldılar ve atalarımız da böyle sıkıntılı ve sevinçli günler yaşamışlardı dediler. Bunun üzerine biz de onları hiç farkında olmadıkları bir sırada ansızın yakalayıverdik. Eğer bu ülkelerin halkı inanıp günahtan sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereket kapıları açardık. Ama yalanladılar. Biz de yaptıklarına karşılık kendilerini yakalayıverdik. O ülkelerin halkı geceleyin uyurlarken azabımızın kendilerine gelmesinden güvende miydiler? Ya da bu ülkelerin halkı kuşluk vakti eğlenirlerken kendilerine azabımızın gelmesinden güvende miydiler? Onlar Allah'ın tuzağından güvende miydiler? Ziyana uğrayan topluluktan başkası Allah'ın tuzağından güvende olamaz. O ülkelerin halklarından sonra yeryüzüne mirasçı kıldıklarımız, dilediğimiz takdirde günahlarından dolayı kendilerini de cezalandırabileceğimizi hala anlamadılar mı? Bu durumda biz de gerçeklere kulak vermemeleri için onların kalplerini mühürleriz. Sana haberlerini anlatmakta olduğumuz bu ülkelere gelince, hiç kuşkusuz onlara elçileri açık deliller getirmişlerdi. Ne var ki onlar, daha önce yalanladıklarına inanacak değillerdi. İşte Allah gerçeği inkar edenlerin kalplerini böylece mühürler. Gerçekten de biz, onların çoğunda sözünde durma diye bir şey göremedik. Gerçek şu ki, onların çoğunu yoldan çıkmış kimseler olarak bulduk. Daha sonra bu elçilerin ardından Musa'yı mucizelerimizle Firavun'a ve onun ileri gelen adamlarına gönderdik. Ancak onlar bu mucizeleri inkar ettiler. O halde bozguncuların sonunun nasıl olduğuna bir bak. Musa dedi ki, ey Firavun, ben alemlerin Rabbi tarafından gönderilmiş bir elçiyim. Şu halde bana yaraşan, Allah hakkında sadece gerçeği söylemektir. Gerçekten size Rabbinizden apaçık bir delil getirdim. Artık İsrailoğullarını benimle birlikte gönder. Firavun dedi ki, eğer bir mucize getirdiysen, gerçekten de doğru söylüyorsan onu göster. Bunun üzerine Musa asasını yere attı. Birden o açıkça bir yılan oluverdi. Elini çıkardı, birden bakanlar için bembeyaz oluverdi. Firavun kavminin ileri gelenleri dediler ki, gerçekten bu usta bir sihirbazdır. Sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Peki bu konuda siz ne söyleyeceksiniz? Onlar onu ve kardeşini alıkoy, şehirlere de haberciler gönder ki, bütün usta sihirbazları sana getirsinler diye karşılık verdiler. Sihirbazlar Firavun'a geldiler. Eğer üstün gelen biz olursak, bizim için bir ödül olacak mıdır diye sordular. Firavun, evet, hem de gözdelerimden olacaksınız dedi. Sihirbazlar, ey Musa, sen mi atacaksın, yoksa önce atanlar biz mi olalım dediler. Musa, siz atın dedi. Onlar atacaklarını atınca, insanların gözünü büyülediler ve büyük bir sihir gerçekleştirerek onları dehşete düşürdüler. Biz Musa'ya, sen de asanı yere at diye vahyettik. Bir de baktılar ki o, onların uydurduklarını yakalayıp yutuyor. Böylece gerçek ortaya çıktı ve yaptıkları boşa gitti. İşte onlar orada yenilmiş ve küçük düşmüşlerdi. Sihirbazlar ise secdeye kapandılar. Alemlerin Rabbine, Musa ve Harun'un Rabbine inandık dediler. Firavun dedi ki, ben size izin vermeden ona inandınız öyle mi? Hiç kuşku yok ki bu, şehirde halkını oradan çıkarmak için kurduğunuz bir tuzaktır. Ama yakında anlayacaksınız. Andolsun ki ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlama kestireceğim
ve sonra da hepinizi birden çarmıha gerdireceğim. Onlar şöyle dediler: Gerçekten biz Rabbimize dönüyoruz. Sen, Rabbimizin ayetleri bize geldiğinde, sırf onlara inandık diye bizden intikam alıyorsun. Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır ve canımızı Müslüman olarak al. Firavun kavminin ileri gelenleri şöyle dediler: Musa'yı ve kavmini yeryüzünde bozgunculuk çıkarsınlar, seni ve tanrılarını terk etsinler diye mi serbest bırakacaksın? Bunun üzerine Firavun dedi ki: Onların erkek çocuklarını öldüreceğiz ve kadınlarını ise sağ bırakacağız. Çünkü biz onların üzerinde ezici bir güce sahibiz. Musa kavmine dedi ki: Allah'tan yardım isteyin ve sabredin. Kuşkusuz yeryüzü Allah'ındır ve kullarından dilediğini ona mirasçı kılar. Sonunda kurtuluş sakınanlarındır. Onlar, ey Musa! Sen bize gelmezden önce de geldikten sonra da hep eziyete maruz kaldık dediler. Musa da, umulur ki Rabbiniz düşmanlarınızı yok eder ve nasıl amel edeceğinizi görmek için de onların yerine sizi yeryüzüne egemen kılar ve nasıl davranacağınıza bakar dedi. Andolsun ki biz Firavun hanedanını düşünüp ibret almaları için yıllarca kuraklık ve kıtlıkla cezalandırmıştık. Sonra kendilerine iyilik gelince onlar, bu bizim hakkımızdır dediler. Başlarına bir kötülük geldiğinde ise bunu Musa ve onunla birlikte olanların uğursuzluğuna yordular. Oysa gerçek şudur ki onların uğursuzluğu Allah katındandır. Ancak onların çoğu bunu bilmezler. Onlar Musa'ya, bizi büyülemek için hangi mucizeyi getirirsen getir, biz yine de sana inanacak değiliz dediler. Bunun üzerine biz de onlara farklı mucizeler olmak üzere tufan, çekirge, haşere, kurbağa ve kan gönderdik. Ama onlar yine de büyüklük taslamaktan geri kalmadılar. Çünkü onlar günahkar bir toplumdular. Üzerlerine azap çöktüğünde, ey Musa! Sana verdiği söz uyarınca bizim için Rabbine dua et. Eğer bu azabı üzerimizden kaldıracak olursan, andolsun ki sana inanacağız ve İsrailoğullarının seninle birlikte gitmesine izin vereceğiz dediler. Bununla birlikte biz, ulaşabilecekleri bir süreye kadar azabı üzerlerinden kaldırdığımızda, onlar hemen sözlerinden caydılar. Biz de ayetlerimizi yalanlamaları ve umursamamaları nedeniyle kendilerini denizde boğarak intikam aldık. Hor görülüp ezilen halkı ise yeryüzünün bereketli kıldığımız doğu ve batı bölgelerine mirasçı yaptık. Böylece sabretmelerine karşılık Rabbinin İsrailoğullarına verdiği güzel söz yerine gelmiş oldu. Firavun'un ve kavminin yapmış oldukları eserleri ve yükseltmiş oldukları sarayları ise yerle bir ettik. Biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Bir süre sonra onlar putlarına tapmakta olan bir topluma rastladılar. Bunu gören halkı Musa'ya dediler ki, ey Musa! Onların tanrıları gibi sen de bize bir tanrı yap. Musa dedi, gerçekten siz bilmeyen bir toplumsunuz. Çünkü onların tapmakta oldukları putlar yıkılacak ve yapmış oldukları da boşa gidecektir. Şimdi ben sizi dünyadaki bütün insanlardan üstün kılmış olduğu halde size Allah'tan başka bir tanrı mı arayacağım? Bir zaman biz sizi erkek çocuklarınızı öldürmek ve kadınlarınızı sağ bırakmak suretiyle size azapların en kötüsünü çektiren Firavun hanedanından kurtarmıştık. Bu sizin için Rabbiniz tarafından büyük bir denemeydi. Musa ile 30 gece için sözleştik. Buna 10 gece daha ekledik. Böylece Rabbinin 40 gece olarak belirlemiş olduğu süre gerçekleşmiş oldu. O zaman Musa kardeşi Harun'a, yerime geç, halkımı sen yönet ve onlara iyi davran. Ama sakın bozguncuların yoluna uyma demişti. Musa belirlemiş olduğumuz sürede Sina Dağı'na geldiğinde, Rabbi ona konuşunca
''Ey Rabbim, bana kendini göster ki sana bakayım.'' dedi. Rabbi, ''Sen beni asla göremezsin. Ama şu dağa bak. Eğer o yerinde durursa sen de beni görebilirsin.'' dedi. Rabbi dağa tecelli edince onu yerle bir etti ve Musa da baygın olarak yere düştü. Ayılınca dedi ki, ''Seni tenzih ederim. Sana tevbe ettim ve ben inananların ilkiyim.'' Allah buyurdu, ''Ey Musa, ben sana elçilik görevi vermek ve seninle konuşmak suretiyle seni insanlar üzerine seçkin kıldım. O halde sana verdiklerime sımsıkı sarıl ve şükredenlerden ol.'' Ve biz Musa için levhalara her şeyden bir öğüt ve her şeyin ayrıntılı bir şekilde açıklamasını yazmıştık. Musa'ya dedik ki, sen onlara sımsıkı sarıl ve halkına da onlara en güzel şekilde sarılmalarını söyle. Ben size yakında yoldan çıkmışların yurdunu göstereceğim. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları, ayetlerimi anlamaktan uzak tutacağım. Çünkü onlar hangi ayeti görürlerse görsünler yine de inanmazlar. Nitekim doğru yolu görseler onu yol edinmezler. Buna karşılık yanlış bir yol görseler onu hemen kendilerine yol edinirler. Çünkü onlar ayetlerimizi yalanladılar ve onları umursamaz oldular. Ayetlerimizi ve ahiret gününe kavuşmayı yalanlayanlara gelince, onların amelleri boşa gidecektir. Onlar yapmakta olduklarından başka bir şeyle mi cezalandırılacaklardı? Musa'nın kavmi, onun hemen ardından süs eşyalarından yapılmış olan ve ses çıkaran bir buzağı heykelini tanrı edinmişlerdi. Onlar onun kendileriyle konuşmadığını ve kendilerine yol göstermediğini görmediler mi? Ama yine de onu tanrı edindiler ve böylece kendilerine yazık ettiler. Onlar doğru yoldan sapmış olduklarını anlayıp büyük bir pişmanlık içinde ellerini ısırarak dediler ki, eğer Rabbimiz bize acımaz ve bizi bağışlamazsa elbette ziyana uğrayanlardan oluruz. Musa kavmine kızgın ve üzgün olarak dönünce, benden sonra arkamdan ne kötü işler yapmışsınız. Rabbinizin buyruğunun acele gelmesini mi istediniz? Dedi, levhaları yere attı ve kardeşinin başını tutarak kendine doğru çekmeye başladı. Kardeşi Harun, ''Ey annemin oğlu, gerçekten bu halk beni zayıf buldu. Öyle ki neredeyse beni öldüreceklerdi. Bu yüzden bana düşmanları sevindirecek şekilde davranma. Beni bu zalimler topluluğuyla bir tutma.'' Musa dedi, ''Ey Rabbim, beni ve kardeşimi bağışla ve bizi rahmetinin içine dahil et. Çünkü sen merhamet edenlerin en merhametlisisin.'' Buzağı tanrı edinenler, kuşkusuz onlar Rablerinin hışmına uğrayacaklar, dünya hayatında da zillete düşeceklerdir. Çünkü biz iftira edenleri böyle cezalandırırız. Bununla birlikte kötü işler yaptıktan sonra pişmanlık duyarak tevbe edenlere ve inananlara gelince, Rabbin bu tevbe ve imandan sonra elbette çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Musa'nın öfkesi yatışınca yerden levhaları aldı. Onlardaki yazılarda Rablerinden sakınanlar için bir yol gösterme ve bir rahmet vardı. Daha sonra Musa, bizim belirlediğimiz vakitte kavminden 70 kişi seçti. Onları şiddetli bir sarsıntı yakaladığında Musa dedi ki, ''Ey Rabbim, dileseydin bunları ve beni daha önce yok ederdin. İçimizdeki bir takım beyinsizlerin yaptıklarından dolayı bizi yok mu edeceksin? Bütün bunlar senin denemenden başka bir şey değildir. Sen bununla dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola ulaştırırsın. Bizim koruyucumuz sensin. Bizi bağışla, bize merhamet et. Gerçekten sen bağışlayanların en iyisisin. Dünyada da ahirette de bizim için iyilik yaz. Gerçekten biz sana yöneldik.'' Allah buyurdu, azabıma gelince onunla kimi dilersem onu cezalandırırım. Rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır.
Ama ben onu korunanlara, zekatı verenlere ve ayetlerimize inananlara ayıracağım. Yine rahmetimi, niteliklerini yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de yazılı bulacakları o elçiye, o ümmi peygambere uyacak olanlara da ayıracağım. Çünkü o elçi, onlara iyiliği söyleyecek, onları kötülükten alıkoyacak, onlara temiz şeyleri helal, kötü şeyleri ise haram kılacak, üzerlerindeki ağırlıkları kaldıracak ve sırtlarındaki zincirleri kaldırıp atacaktır. İşte bu elçiye inanacak, ona saygı gösterecek, ona yardım edecek ve onunla birlikte indirilen nura uyacak olanlar, kurtuluşa erecek olanlardır. De ki, ey insanlar! Ben sizin hepinize göklerin ve yerin sahibi olan, kendinden başka ilah bulunmayan, dirilten, öldüren Allah'ın elçisiyim. Bundan dolayı gelin Allah'a ve O'nun elçisine, Allah'a ve O'nun bütün sözlerine inanan o ümmi peygambere inanın ve O'na uyun ki doğru yolu bulasınız. Musa'nın kavminden doğru yolu gösteren ve doğrulukla hüküm veren bir topluluk da vardır. Biz İsrailoğullarını oymaklar halinde 12 kabileye ayırdık. Toplumu Musa'dan su isteyince biz de ona asan ile taşa vur diye vahyettik. Taştan 12 pınar fışkırdı. Böylece herkes su içeceği yeri bilmiş oldu. Yine biz onları bulutlarla gölgelendirmiş ve onlara kudret helvası ve bıldırcın indirmiş ve onlara size verdiklerimizin temiz olanlarından yiyin demiştik. Onlar bize zulmetmediler ama kendi kendilerine zulmediyorlardı. Onlara şöyle denildi: şu kente yerleşin ve orada dilediğiniz yerden yiyip için. Bağışlanmak istiyoruz deyin ve kapıdan secde ederek girin ki hatalarınızı bağışlayalım. Biz iyilik edenlere daha fazlasını da vereceğiz. Sonra içlerinden zulmedenler sözü kendilerine söylenenden başka bir sözle değiştirdiler. Bunun üzerine biz de zulmetmelerinden dolayı üzerlerine gökten bir azap gönderdik. Onlara deniz kıyısında bulunan kasaba halkının cumartesi yasağını nasıl çiğnediklerini bir sor. Onlar cumartesi tatili yaptıkları gün balıklar kendilerine sürü halinde geliyor, tatil yapmadıkları günlerde ise gelmiyorlardı. Aslında biz yoldan çıkmaları nedeniyle onları böylece sınıyorduk. İçlerinden bir topluluk, Allah'ın yok edeceği veya çetin bir azapla cezalandıracağı bir topluma ne diye öğüt veriyorsunuz diye sorunca, onlar Rabbinizin katında sorumluluktan kurtulmak ve bir de sakınmalarını sağlamak için öğüt veriyoruz dediler. Sonra onlar kendilerine yapılan uyarıları unutunca biz de kötülükten alıkoyanları kurtardık, zulmedenleri ise yoldan çıkmalarından ötürü şiddetli bir azapla yakaladık. Sonra onlar büyüklük taslayıp yasak kılınan şeylerden vazgeçmeyince kendilerine aşağılık maymunlar olun dedik. O zaman Rabbin onlara kıyamet gününe kadar kendilerini en kötü azaba uğratacak olan kimseler göndereceğini kesin bir dille bildirmişti. Kuşkusuz senin Rabbin cezayı çabuk verendir. Yine O elbette çok bağışlayandır, çok merhametlidir. Biz onları ayrı topluluklar halinde yeryüzüne dağıttık. İçlerinden iyi olanlar da vardı, iyi olmayanlar da. Sonunda belki gerçeğe dönerler diye onları bazen iyiliklerle, bazen de kötülüklerle sınadık. Onların ardından yeni bir kuşak geldi. Bunlar kitaba mirasçı olmalarına rağmen nasıl olsa bağışlanacağız diyerek değersiz dünya malına sarıldılar. Önlerine onun benzeri bir menfaat daha çıksa onu da alırlar. Onlardan Allah'a karşı ancak gerçeği söyleyeceklerine dair kitap üzerine söz alınmamış mıydı? Üstelik onun içindekileri okuyup öğrenmişlerdi. Ahiret yurdu korunanlar için daha hayırlıdır. Hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Kitaba sımsıkı sarılanlara ve namaz kılanlara gelince, kuşkusuz biz toplum düzenini sağlamaya çalışanların ödülünü zayi etmeyiz. Bir zamanlar dağı
İsrailoğullarının üzerine bir gölgelikmiş gibi kaldırmıştık da, onlar sanki üzerlerine düşeceğini sanmışlardı. Size verdiğimiz kitaba sımsıkı sarılın ve sakınmanız için o kitabın içinde olanları iyice düşünün demiştik. Rabbin Ademoğullarının döllerinden soylarını çıkarmış ve onları kendilerine ben sizin Rabbiniz değil miyim diyerek tanık tutmuş ve onlar da evet biz buna tanığız diyerek cevap vermişlerdi. Böyle yaptık ki kıyamet gününde bizim bundan haberimiz yoktu ya da kuşkusuz daha önce atalarımız Allah'a ortak koşmuşlardı. Bizse sadece onları izleyen bir nesildik. Şimdi sen onların yapmış oldukları bu asılsız boş şeyler yüzünden bizi yok mu edeceksin dememeniz içindir. İşte biz ayetleri böyle ayrıntılı bir şekilde açıklıyoruz. Belki gerçeğe dönerler. Onlara kendisine ayetlerimizi verdiğimiz halde, şeytanın kendisini peşine takması sonucu onları bir kenara iten ve böylece azgın sapıklardan olan kimsenin haberini oku. Dileseydik, elbette onu o ayetlerle yükseltirdik. Ama o tutkusunun peşine düşerek dünyaya kapıldı. Bu yüzden böyle birinin durumu, üstüne varsan da dilini sarkıtıp soluyan, kendi haline bıraksan da dilini sarkıtıp soluyan köpeğin durumuna benzer. İşte ayetlerimizi yalanlayanların durumu da böyledir. Sen onlara üzerinde düşünmeleri için bu kıssayı anlat. Ayetlerimizi yalanlayan ve nefislerine zulmeden topluluğun durumu ne kötüdür. Allah kimi doğru yola ulaştırırsa, işte o gerçekten doğru yolu bulmuş olur. Buna karşılık kimi de saptırırsa, işte ziyana uğrayanlar onlardır. Hiç kuşkusuz biz, cinlerden ve insanlardan birçoğunu cehennem için yarattık. Onların kalpleri vardır ama onlarla anlamazlar. Gözleri vardır ama onlarla görmezler. Kulakları vardır ama onlarla işitmezler. İşte bunlar hayvanlar gibidirler. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte onlar habersiz olanlardır. En güzel isimler Allah'ındır. Öyleyse ona o güzel isimlerle dua edin. Onun isimleri konusunda eğriliğe sapanları terk edin. Çünkü onlar yaptıklarının karşılığını yakında göreceklerdir. Bununla birlikte yarattıklarımız içinde gerçekle doğru yola ulaştıran ve gerçekle hüküm veren bir topluluk da vardır. Ayetlerimizi yalanlayanlara gelince, biz onları hiç anlamayacakları bir şekilde yavaş yavaş tuzağa sürükleriz. Gerçi onlara bir süre veriyorum ama benim tuzağım sağlamdır. Onlar arkadaşlarında delilikten hiçbir eser olmadığını hala düşünemiyorlar mı? Gerçek şu ki o ancak apaçık bir uyarıcıdır. Yine onlar göklerin ve yerin hükümranlığını, Allah'ın yarattıklarını ve hatta ecellerinin bile yaklaşmış olabileceği gerçeğini düşünmezler mi? Artık onlar bundan sonra hangi söze inanacaklar? Allah kimi saptırırsa artık onun için hiçbir yol gösterici yoktur. Çünkü Allah bu gibileri taşkınlıkları içinde bocalar bir durumda bırakır. Sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. De ki, onun bilgisi yalnızca Rabbimin katındadır. Bu yüzden onun zamanını ondan başkası açıklayamaz. O göklere de yere de ağır gelmiştir. O size ansızın gelecektir. Onlar sanki sen onu biliyormuşsun gibi sana soruyorlar. De ki, onun bilgisi yalnızca Allah'ın katındadır. Ama insanların çoğu bilmezler. De ki, ben Allah dilemedikçe kendime ne bir yarar sağlayabilirim ne de zarar verebilirim. Gaybı bilseydim daha çok mal mülk edinirdim ve başıma da hiçbir kötülük gelmezdi. Ben inanacak bir toplum için bir uyarıcıdan ve müjdeciden başka bir şey değilim. Sizi tek nefisten yaratan
ve ondan da yanında huzur bulması için eşini var eden O'dur. Erkek eşine yaklaşınca, eşi hafif bir yük yüklendi, onu bir süre taşıdı, sonunda yükü ağırlaşınca ikisi birlikte Rableri Allah'a şöyle dua ettiler: "Eğer bize sağlıklı bir çocuk verirsen, elbette şükredenlerden oluruz." Ama Allah onlara sağlıklı bir çocuk verince, kendilerine verdiği şeyde Allah'a ortaklar koşmaya başladılar. Ama Allah onların ortak koştukları şeylerden yücedir. Hiçbir şey yaratamayan, üstelik kendileri yaratılmış bulunan şeyleri Allah'a ortak mı koşuyorlar? Bu putlar ne onlara yardım edebilirler, ne de kendilerine yardım edebilirler. Onları size yol göstermeleri için çağırsanız size karşılık vermezler. Onları çağırsanız da, çağırmasanız da sizin için birdir. Allah dışında taptıklarınız da sizin gibi yaratıklardır. Eğer siz doğru söyleyenlerseniz, çağırın onları da size karşılık versinler. Onların yürüyecek ayakları, tutacak elleri, görecek gözleri ya da işitecek kulakları mı var? De ki, haydi sizin şu tanrılarınızı çağırın, sonra bana tuzak kurun ve bana göz bile açtırmayın. Çünkü benim koruyucum, kitabı indiren Allah'tır. O iyileri korur. Sizin Allah dışında taptıklarınıza gelince, onlar ne size ne de kendilerine yardım edebilirler. Onları size doğru yolu göstermeleri için çağırsanız sizi işitmezler. Sana baktıklarını sanırsın, oysa onlar görmezler. Sen ilke olarak affı tercih et. İyiliği anlat ve cahillerden uzak dur. Eğer şeytandan gelen kötü bir düşünce seni yanlış bir iş yapmaya sürükleyecek olursa hemen Allah'a sığın. Çünkü O çok iyi işiten, çok iyi bilendir. Allah'tan korkanlara gelince, onlar kendilerine şeytandan bir vesvese geldiğinde Allah'ı hatırlarlar ve hemen gerçeği görürler. İnançsız kardeşleri ise onları azgınlığa sürükler, bir daha da yakalarını bırakmazlar. Sen onlara isteklerine uygun bir ayet getirmediğin zaman, onu sen kendin uydursaydın ya derler. De ki, ben ancak Rabbimden bana vahyedilene uyarım. Bu Kur'an, inanacak bir toplum için Rabbinizden size açılan gözler, bir yol gösterme ve bir rahmettir. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin ve susun ki Allah'ın rahmet ve şefkatine eresiniz. Sen Rabbini içinden alçak gönüllülükle ve ürpererek alçak bir sesle sabah akşam an. Gafillerden olma. Kuşkusuz Rabbinin katında olanlar büyüklük taslayıp ona ibadet etmekten asla kaçınmazlar.